Radio Giova, ambasciata Napoli a Padova. Chi si mangia 'o cazzo e chi ci abbrucia 'o culo. Radio Giova, da Napoli a Caiazzo, chi si mangia 'e palle e chi si mangia 'o cazzo. Non ho capito. E dite voi siete comica? Ma siete pure cacaglia? E voi volete voi, volete cacchiglia, cacagiglia. Ma comunque cerca di parlare un poco più distante dal telefono. Sentite, avessi da parlare un poco più, più lento. Perché non si sente bene? Adesso si sente meglio Ah, comunque. bello Pasqualino, quando devi venire, quando parla, che mi Ma porta. quando passiamo, chi sta pasticcia c'è? Compari, Quello è bello mio. oro via, l'avete portato voi? Aurelino. Sì, No. no. Ah, l'ha portato compagno mio. Chi è il compagno questo? È Lorenzi. A voi avete portato la Renzi? Sì, l'ha portato io. Sì, Ma voi zio Peppe. ha portato un altro pare, sono speciale. Vabbè, poi quello che mi viene la diarrea, si è mangiato assai. Come? Ci vanno a diarrea perché ci mancano i gabinetti, non ci capite. Ombe, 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 Dica, ombe, ma mi mettete una cosa. Ma non ho bisogno di buttare, eh? scusate, non volevo fare una domanda, ma quindi venire alla stazione. Ombe, E qua mi altro. ombe, ombe. Perché? Ombe, volevo mandare un saluto alla signora, al signore Maistella. Scurnacciato. Vi è scurnacciato. Vabbè, mannaggia, zio Peppe. Scusa. Ombe, e non c'è niente male, va? E invece sei salutato con pensai Ho detto un saluto, ombe. Vi è scurnacciato, ma torno a dire. Mannaggia capite, da già fra che monnezza, ma. Ombe, No, grandissimo piccolo. ombe, io un saluto ho fatto, e si va a che facevi? Non parli più, ombe, ombe. Tu mi sei miserabile, ma non succato sto biscotto, io. Che mi porta? Zio Io Peppe, non ho fatto niente. zio Peppe, zio Peppe, zio Peppe. Ma chi si può questa sera? Ombe, ombe. Gente, te posso ciccare, per favore. Ti dico italianamente parlante. Italiano, zio Peppe, italiano, mi raccomando. Ombe, un dici di parole perché per te genere, eh? Senti, non voglio alla stazione. La stazione. Senti, tu una cosa e fa, o te ne vai alla stazione o te ne vai a fanculo. È meglio che se ne va alla stazione, allora zio Peppe. Ombe. Ombe, buonasera, me ne vado. Senti, è chiuso. Ma che stazione? Buonanotte. Buona, Buona. buona.